Я ввожу слово, и оно переводит автоматически. Привет, салам, мама, анай. Оглом 250-лэсь трос кылъёсты ӟуч кылысь удмуртэ чат-бот берыктыны юрттэ. ВКонтакте мерлыко вотэсын ужась та программаез тямысэтӥ классын дышетскись Никита Моромов гожтӥз. Кылъёсты чат-ботэ бичетысь кыллюкамысь пыртэ. Ӟуч выжыысь визьпо гимназиын удмурт кылэз дышетэ. Выль ужез нырысь ик аслыз кылэз ӝоггес дышетыны юрттоз, шуэ. Недавно мне показали телеграм-бота, который распознаёт слова и даёт определение этим словам. Мне понравилась эта идея, и я решил создать что-то подобное. И благодаря тому, что я учусь в удмуртской гимназии, ещё мало знаю удмуртский язык, и мне нужна помощь в этом, я создал бота, который переводит слова. Никита чат-ботэз кӧня ке арня ӵоже кылдытӥз. Инъет сётӥзы интернетысь электрон кыллюкам кылдытонъя дышетон видеос. Мукет электрон кыллюкамъёсын ӵошатыса, чат-ботлэн вань аспӧртэмлыкез. Нокыӵе мукет сайтэ выжыны кулэ ӧвӧл. Тани корпус удмуртского языка, со мукет сайтын. Тыныд кликъёс лэсьтоно, нош ик вамыштоно, выжоно мукет сайтэ. Петь интернетэз со кыскоз. А куке тон мерлыко вотэсын некытчы пыратэк, некытчы потатэк быгатӥськод берыктыны кылэз, со туж умой. Али та программаез ужазы куто ини гимназиысь дышетӥсьёс но дышетскисьёс. Кылэз азинтонъя выль луонлыклы татын шумпото. Солы та ӧр тунсыко, соин ик со малпаз герӟаны аслэсьтыз, шуом, быгатонлыксэ, умоятонзэ удмурт кылын. Ми шумпотӥськом, гимназиын дышетскись нылпиос, ну, мыным потэ, мукет сямен луыны кулэ ӧвӧл, озьы ведь. Малы ке шуоно, ми удмурт гимназия бере, нылпиос татчы лыкто удмурт кылэз дышетон понна, удмурт культураен тодматскон понна. Никиталы вазиськиз ини удмурт айти-ӧнерчи, со ботлы дасям электрон кыллюкамен юрттоз. Озьыен, матысь дыре татын 3000 котыр кылъёсты ӟуч кылысь удмуртэ берыктыны луоз ини. Азьпалан озьы ик программазэ умоятыны но малпа. Кылъёсты сяна, бот быдэс кылгерӟетъёсын но предложениосын берыктыны мед быгатоз. Нош собере Никита Менделеевлэсь таблицазэ но чат-ботэ выжтыны малпа. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».